Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ɛn mi banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac kɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä kumɛ Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱ɔ̱n mi ci wä. Banɛ kɛ pa̱a̱r kɛ min ci tuɔɔk ɛn walɛ rɛy dhɔaaran kä Nasir, kä Wulaŋ, kä Loŋcuk. Banɛ tëë kɔn tëë ciötdiɛn la̱a̱t kä kumɛ Kiir Mayardit kä thilɛ mi cɛ lɛl banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kɛ ɣöö ji̱n bi ben kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe. Kɛ mi ci subscribe, bɛ nyuth ɛn ɣöö ci channel ci support. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri notification bell deri jɛ tuany. Mi ce̱tkɛ luth ɛnɛnɛ deri tuany kɛ ɣöö yɔm mi tëë lɛr mi ci bɛ rɛy jɛ cua mal a cupi kä ji̱. Deri car bä deri jɛ a kueŋ piny. Kiɛ deri comment kä deri jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn deri jɛ share. Kä lɛr bi kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ. Kɛ ruɔ̱n 2022 ëë ci wä. Ci kɔrɛ cɛ tekɛ run 23. Ɛn walɛ cäŋ kä 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ. Ci kɔrɛ cɛ tekɛ kɛ run 3 ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2022. Mëë ci rual mi cɛ tuɔɔk kam ja̱a̱ni kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Rɛy wec ja̱a̱ni ɛn thɔŋ mi. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ ja̱a̱ŋ decni SSPDF, ala South Sudan People Defense Force, decni Kiir Mayardit. Ɛnɔ, ala decni tin kɔn la decni ja̱a̱ni tëë ci kɛn kɛ mat gua̱a̱th kɛɛl. Kɛ ɣöö decni tin la, decni SSPDF, kɛ mat döör ti ŋuar ɛ ja̱a̱ni. Kä bia ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn mat ci tha̱a̱ŋ in ci kɛ riɛn nhɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cakɛ mat gua̱a̱th kɛɛl kɛn decni tɔ̱ cakɛ jak. Wi̱c ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ bikɛ wä gaŋ thi̱n. Kɛn ɛn wi̱ni mi, dhɔr ja̱a̱ni ca lat ɣöö cua kɛ näk, cua decni SSPDF cua kɛ näk ɛ ji̱ wec. Cukɛ ji̱ MI, cu kɛn kɛ näk rɛy wec in cɔal kɛ Rualbet Payam, kä Töc North County, kä Warrap State. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th mi mëë ca kɛ näk kɛn ji̱, kɛn decni Kiir Mayardit. Kɛn ka̱n kä bök kɛ chemical bomb. Kä ka̱n kä bök kɛ rɛy nhial, thilɛ air strike mi ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit mëë ci riɛk mëë cɛ tuɔɔk. Kä ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ 18 kɛn decni Kiir Mayardit. Cäŋ ɛ kɛl mi cɛ lat ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wut jäŋä mi cɔal kɛ Kiir ɛ thilɛ mi cɛ lat. Cäŋ lɛ la kɛl. Cu nɔmɔ cu tuɔɔk kä thilɛ mi ci kɛn ɛ la̱t. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ, mi ci riɛk cɛ ben tuɔɔkɛ kä Nasir, ala ɣöö ci ɣa̱l cikɛ nyieny kɛ decdɛn Kiir Mayardit la dec ja̱a̱nidɛ. Cu tuɔɔk kä ɣöö bɛ mec ti di̱t, mɛn ji̱ Uganda, bɛ kɛ nööŋ rɛy wec Nuääri, kä bo̱kɛ Nuääri kɛ helicopter, bo̱kɛ kɛ kɛ chemical ti kɛnɛ nɛɛkiɛn kɛnɛ kɛ min bo̱k. Kä bɛ lat ɛn ɣöö jɛn i̱ ci ram mi tribalist kiɛ ram mi nhɔkni ji̱ dhuaarɛ. Nɔmɔ nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ kac kä jɛ ɛn Kiir Mayardit. Kiir Mayardit näkɛ ŋuɛ̈tni Nuääri kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ti na̱k nɛy 18 kɛ ti la ji̱ SSPDF kä Warrap kɛ ja̱a̱ŋ. Ku kɛ la näk ni ja̱a̱ŋ a cäŋ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lät kä kɛ. Cu kɛn MI chief cu kɛn ɛ näk kɛ jɛ ruɔ̱n 2022 kä Rualbet ɛmɔ. Ɛnɔ. Thilɛ power mi ci kɛn use kɛ nɛy tɔ̱. But ɛn tämɛ mi cɛ tuɔɔk rɛy wec Nuääri mɛ, ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö bi kɛn genocide ni Nuääri. A lo̱k ku kɛn Nuääri ku kɛn kɛ lɛ näk. So dee kulɛ kɛn dee ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit a cɛ use ni nɛy ti kɔn ti la kua̱r Nuääri ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Guiy nɛy ti ŋuan cɛ kulɛ näk ɛ ŋot ɛ bo̱kɛ. Mɛ walɛ cɛ bo̱k. Cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Te nyɔk ɛ bo̱k walɛ kɛ rɛy nhial ɛ da̱ŋ rɛw. Gunship duŋ Uganda, gunship duŋ South Sudan puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit kɛnɛ ja̱a̱ŋ la kɛ ji̱ Uganda kɔk kɛn kɛ yio̱w. Nɛmɛ Dee kul kɛn di ɛn ɣöö Kiir cɛ näk ni Nuääri. Kiir target ku target ni Nuääri kɛ ɣöö ni mɛ mi ci rɔ lät kɛ gua̱th ëëdan cäŋ duɔ̱ɔ̱r thil mi cɛ lɛl thi̱n ɛn Kiir. A cäŋ lɛl a mac ca yɔ̱t cu kɛn woc ni dec ni mɛth. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bikɛ ja̱a̱ŋkiɛn bi kɛn kɛ näk mëë cikɛ gaak kɛ kɛ. But ɛn täämɛ mi cɛ tuɔɔk ɛn i̱ rɛy dhuaar Nuääri cɛ tuɔɔk kä ɣöö ci ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram mi daan ɛn bi Nuääri bikɛ näk. Kɛ nɛy ti tɛɛri cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ti lan ɣöö yɛn nööŋɛ unified force, but cɛ nhɔk ɛn ɣöö tëë unified force mi nööŋkä. Ɛn Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ läri ti diaal a ti a ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ tribalist. Kɛnɛ nɛy ti kɔn tin la dec ni ja̱a̱n tin kɔn tin tekɛ kɛɛl. Kɛ tha̱a̱ŋ Nuäärɛ kɔn a use kɛn kɛ. Diɛw jɛ cia speech ni kiɛn cia kɛ liŋ. Ti lat kɛn kɛn ɣöö i̱ White Army i̱ ɛ terrorist organization. Tëëkɛ ja̱ŋ kɛl mi ci riet ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn tëë mi cɔal i̱ Gɛl Wɛŋ. Gɛl Wɛŋ jɛn ɛ dee ja̱a̱n, kɛn i̱ tëë kɔn tëë na̱k Nuääri nɛ. Okay? Ɛ jɛn i̱ Gɛl Wɛŋ, ɛŋu mi te dɛɛkɛ jɛ kɛ White Army? Ɛ jɛn i̱ dee dädiɛn bä mi cɛ nyɔk ɛ lat bäni. Kɛ dee ni kɛn dee ni tin kɔn la dee ni ja̱a̱n bä. Canɛ nɛmɛ mi liŋ mi a lat wut ɛmɛ jɛn i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɔn ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r dee liŋ ɔ, duɔ̱ɔ̱pdan dee liŋ kɛ jɛ dee kɔn liŋ ɛ mindan latdɛ. Can jɛ mi liŋ kɛɛl, okay? After they knew that the votes were not coming this way, they knew that ma fi haja jai. For whoever, الزول الفكر على إنه يدي دعم لناصر using votes. This is a tactical and strategic crime in the army. In the army, there is accountability. Any wrong command that is responsible for the death of so many people should not be said, "Malesh, والناس ما يتكلم." If we are to have an army called an army in Southern Sudan, whoever was responsible for fiasco of Nasir must be subjected to accountability. Accountability is important. Because أنا سمعنا من كلام بتاع ناس، سمعنا من Vice President pointing a hand to Riek Machar. أنا سمعنا من مستشار الأول للرئيس confirming that الجيش الأبيض ده جيش بتاع رياك مشار. We heard from the Minister of Defense confirming the same thing. We heard from Chief of the Army على إنه هم ما بيعرفوا العملية المشى ناصر. Whoever ordered it هم ما بيعرفوا. ده كله جرائم. السيد الوزير، we heard that there are generals in prison, وفي politicians قبضوهم بموضوع بتاع ناصر ده. We don't want this thing to be politicized. If there is Minister of Justice في بلد ده, we should be seeing them investigating those who were responsible for the problems and the mood of, and the death of these young people كله. Take my word to the president that the demand of the people is that there must be a thorough investigation to fiasco of Nasir. Nasir سبب حاجات كتير. People do not even talk of 500 that were slaughtered some few days ago by جيش ال، بقولوا شنو؟ بقولوا، ده كان people coming from Mars ولا ده جنوبيين؟ Or people are not talking because they are Nuer. ما نوير are جنوبيين يا جماعة. شنو الخلى دعم سريع؟ منو يا كان رسله؟ الزول الرسل ناس ديل لو في جوبا هنا، there is nobody above the law. He must go. Ruacɛ cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛ wut ɛmɛ mi ruacɛ, wut ɛmɛ cɔalɛ General Aliu Ayieny, bɛ jɛ nöŋ yɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn, mi latdɛ dee yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö mi latdɛ, cɛ latdɛ ɛn ɣöö, lat ni diaal kɛ kɔn kɛɛl cɛ wee cäŋ ni Nuɛɛri kɔn ya näk, RSF. Kɛ Nuääri, kɛ ji̱ South Sudan, kɛ 100 of Nuäär ca kɛ näk kä Bor, by the way, ɛ ji̱ RSF. Dɔ̱ŋ ka̱n i̱ lanɛ jɛ ji̱ kumɛ SPLM-IO. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci riɛk mi cɛ tuɔɔk jɛ. Kul lan wä nɛnɛ. Cɛ wee, diecni diaal lat yɛn ɛmɛ, la jiecɛn Bor i̱ yɛn ɛ duŋ Riɛk Macar. Ti kɔn kɛ jiecni bä ti kɔ̱kiɛn. Ti kɔn kɛ gɛl wɛŋ mi lar yɛn ɣöö jiɛc ɛn Bor i̱ ɛ terrorist. Cɛ wä mɛni gɛl wɛŋ bɔni puɔ̱nydɛ ɛ terrorist kɛ gɛl wɛŋ ɛ duŋ ja̱a̱ni. Ɛnɔ ɛ nyɔk mi lat yɛn ɛn ɣöö i̱ ca na ca kɛ näk cɛ wä mɛni nɛy ti ŋuan ɛ tɔɔri a näk rɔ ti ci gaat cikɛ näk ɔ ci kɛn yuth ci kɛn ɛ näk kä Nasir. Ɛnɔ bɛ kɛn pa̱nykɛn kɛn diaal bakä thiec. Ɛ ji̱n dec ci ji̱n dec ba yi̱k thiec, special decni yɛn ɛ kɔn nakä gaat ti la gaat South Sudan. Nuääri kɔn in te rɛy wec kä Nasir kɛn wi̱i̱di kɔ̱kiɛn tin näk yɛn kɛ yɛn kɔn yɛn ɛ kɔn la dec tin wi̱i̱ kɔamni ce̱tkɛ la chief of defense. Kɛn ala nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɔn in te kɛ kiɛr kɛɛl tin nakä nuääri. Cɛ wä yɛn diaal ba yɛ thiec kɛ dueer kɔn lät yɛn kɛ lo̱c ci lɔcdɛ tɛth. So ram ɛmɛ go̱r jɛ ni wä bä jɛ nyuɔ̱th yɛ bia mindan in latdɛ bia jɛ liŋ. Kɛ go̱r kɔn wä banɛ tin kɔn tin la̱t kɛ in la thuɔ̱k banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ jɛ lat mi go̱r ɔ dee jɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ dee jɛ liŋ. Kɛ ɛn ram mi lat mi cuɔ̱ɔ̱ŋ ba jɛ yi̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛmɔ nhɔk ɣöö dee na tekɛ mal. Kä nhɔk jɛ ɛn ɣöö dee justice dee jɛ served, dee ram ɛmɔ ci duer ciɛ lat dee jɛ kɛp kɛ duer ce̱tkɛ ja̱ŋ ni kɔn ɛ na̱k kɛ nuääri. So cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö na̱k kɛ nuääri la thuɔ̱k. Kä cɛ confirm. So canɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö bia kulɛ jɛn ruacɛ kä gua̱a̱th ɛn tuaw kɛ Majur thi̱n. Majur Dak ŋäc yɛn ɛn ɣöö tëë ni di ŋuan ti ci speech ti jɛ lat ɛnɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia After they knew that the votes were not coming this way, they knew that then ma fi haja jai. For whoever, الزول الفكر على إنه يدي دعم لناصر using votes. This is a tactical and strategic crime in the army. In the army, there is accountability. Any wrong command that is responsible for the death of so many people should not be said, "Malesh, والناس ما يتكلم." If we are to have an army called an army in Southern Sudan, whoever was responsible for fiasco of Nasir must be subjected to accountability. Accountability is important. Because أنا سمعنا من كلام بتاع الناس، سمعنا من Vice President pointing a hand to Riek Machar. أنا سمعنا من مستشار الأول للرئيس confirming that الجيش الأبيض ده جيش بتاع رياك مشار. We heard from the Minister of Defense confirming the same thing. We heard from Chief of the Army على إنه هم ما بيعرفوا العملية المشى ناصر. Whoever ordered it هم ما بيعرفوا. ده كله جرائم. السيد الوزير, we heard that there are generals in prison, وفي politicians قبضوهم بموضوع بتاع ناصر ده. We don't want this thing to be politicized. If there is Minister of Justice في بلد ده, we should be seeing them investigating those who were responsible for the problems and the mood of, and the death of these young people كله. Take my word to the president that the demand of the people is that there must be a thorough investigation to fiasco of Nasir. Nasir سبب حاجات كتير. People do not even talk of 500 that were slaughtered some few days ago by جيش ال، بقولوا شنو؟ بقولوا، ده كان people coming from Mars ولا ده جنوبيين؟ Or people are not talking because they are Nuer. ما نوير are جنوبيين يا جماعة. شنو الخلى دعم سريع؟ منو يا كان رسله؟ الزول رسل ناس دي لو في جوبا هنا, there is nobody above the law. He must go in. الزول رسل ناس دي عشان يمشي يتبعوا 5000 ده ولا 500 ده must take responsibility for the death of these Southerners. They are our brothers. So in my conclusion, all that we need is justice. And for justice, if there is justice, we will not be fighting among ourselves. And I need to conclude that we fought for the liberation of this country. And it must be made clear that anybody still carrying gun fighting the new country called South Sudan, whether it is being commanded by a PhD holder or a general from the SPLA or SPLM, or SA is still fighting, he is a terrorist. Gelweng al gaid yaktul nas fi Bahr el Ghazal de are terrorists. They must be declared. Anybody with unlawful gun, whether he is a Dinka or a Toposa or a Bari, we must all agree that these are all terrorists. And we must talk. I understand there are ambassadors here. If you need peace in this country, whoever is carrying a gun, we need to support the resolutions of the House of Representatives who have decided that anybody carrying a gun in Southern Sudan must be declared. And we call to Trump, أي زول شايل سلاح هنا is a terrorist and must be fought. السلام عليكم. Guay, ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ, cia ruacdɛ cia jɛ liŋ kɛ mi da̱a̱n cia lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn, ca na ca kɛ näk ɛ jɛ, mɛn bia käp gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö cia jɛ ŋa̱c mi da̱a̱n cia lat. Jɛn i̱, any organization mi jäl kɛ mɛc, White Army, ɛ Gelweng, kɛn diaal, kɛn i̱ diaal a ti, kɛn di̱t ni ti ɛ Nuäär walɛ Ja̱ŋ walɛ ji̱ Equatoria, as long as kɛn i̱ ti tekɛ mɛc, bak i̱ cɔl ɣöö kɛn kɛ terrorist. Ci mëë ca lat nɛn i̱ ti kɔn ti ci declare ni ɣöö Nuääri tin la jecin bo̱ri kɛ terrorist ɛ wä kɛn diaal ɛ nyɔk. Jɛn i̱ diaal kɔn i̱ an a näk bak i̱ yiëk hold responsible kɛn mi naan ci kɛn ɛ lat. Ɛ nyɔk ɛ jɛn i̱ dee diɛɛr na lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca Nuääri a näk ɛ jɛ Nuääri. Guiɛn ɛn ɣöö cikɛ ji̱ South Sudan, kɛ ji̱ South Sudan kä kɛ däman kɔn kɛ ɣöö ca Nuääri cop kɛ ku da̱ŋ dhiec ca kɛ näk RSF Kärɛŋ, you know. RSF kɛ Rapid Support Force, nɔ la decni nyiŋ Sudan, tëë ci Nuääri kɛn kɛ näk kä both. Ɛ nyɔk kɛn decni kɔn ya näk, Kiir Mayardit jɛn tekɛ tetdɔ, jɛn ram da̱a̱n kulɛ tekɛ link kiɛ tekɛ connection kɛ kɛn ji̱ RSF tɔ̱ kɛn kɔn nak kɛ Nuääri. Cia video ni kɛn cia kɛ guic. So ŋotdɛ la SPLM-IO ŋotdɛ thil mi kɛn lat, thil mi ci kɛn declare kɛ kui̱ nɛn kɔn ya näk nɛy ti ku da̱ŋ dhiec kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Nɛy diaal kɛn ŋa̱c kä Junub kiɛ kä South Sudan dɔ̱ŋ da̱a̱ tha̱a̱ŋ nath kui̱c mi da̱a̱ lɛr rɔɔdɛ mɔni. Mɛn la focal point here. Ɣöö naath dee naath tekɛ mat. Cikɛ Kiir Mayardit näk ɛn ɛna, by the way. So kɛ kui̱c ɛmɔ, dee nɛy diaal dee wi̱cdiɛn dɛr ti cuŋkä. Jɛn kui̱n nɛn gua̱a̱th mëëdan ɛ ca nɛy ti ca kɛ näk ti cual i̱ Gelweng ɛ ko̱ ŋuɔ̱t ɛ bä tekɛ ko̱r kä Bahr el Ghazal wä kui̱c mi kɛɛliw. Ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Thil mi ci kɛn ɛ lɛl, ɛnɔ. But mi cɛ ben kä ɣöö ca Nuɛr dämɛ ci kɛn wee kɛn kɛ buɔ̱m kɛn kɛn kɛ lɛl kɛn kɛ di. Jiɛn kärɔ̱ tekɛ ruac kui̱n liŋ ɛn. Gua̱a̱th ɛn banɛ nyɔk jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn kɛ gua̱a̱th ɛn ben bia tekɛ mal, bye bye.